Amasan Nampi Media YouTube channel hin vekin ho jouse chunga kipa thu kahin seina bana, nabonchauvin kalemnau le kangailutnau salam kahin bol uve. Phat sot a pat a ana kigong jing, Pu Mangboi toh kihoulim ding, Kuki nampi sunga boina jat chom chom ho hi seikhom ding, hitia hi YouTube a hin ladoh ji ding ti hi kana gong ji lhonin hinla, boina jat chom chom jeh in imacha ana kibol thei ji pon. Tuni khoa kahung kihoulim lhon ding topic hi, literature a iboinau, tribe a iboinau, chule pao khat tho hon Bible tampi ikiprint dohna teu ho, boina jat chom chom ho hi, tuni khoa hi, Pu Mangboi in, sei dinga lom ho ahilouleh, seitoh thei ahilouleh, aman ahet khamkham a hilchetna ahin nei ding ahin, hiche bana ama konin, athum akai ti ding ham thupatna phat ana peu hitin, topic chungchang thua aseibe ding aum a hijongle, phat ana peu hite. Amasan kei jong, hiche channel hin ve jouse, YouTube channel hin ve jouse, kajanau kahin pen, chule, tuni lha a, hitabang, Pi Lal toh kisuto thei a eikoi, Pathen jong kathangvah lhonin ahi. Chuna chung chuna, tulai a khangchen dol a hin, YouTube channel hong ho hi, amaho a kon a hin mipi kihil thei uvin, chule pulpit mun a sei thei lou tampi pi jong lai a, chu mangcha a kisei ji hin, chule Nampi Media support ana bol jouse, subscribe ana bolpeh ho jouse chunga jong kakipana kahin phongin, ajeh chu amaho ho chen, amaho platform hi alen loi ahitan. Chule tuni nikhoa hin, hiche chapang ho hin, hiche thil ana boldoh u hi, ahen lang hon, baicha khen a hin kijang thei hin, ahinla amaho hi thudoh athem uve, idea anei uve tina pa chu ahipon. Nahon nangaichat tahtah u jong chu, amahon seidoh lou a um ding u, chule, donlou behbeh jong, aval jal a ana kisei u jong, um kit ji ding hin. Chu hi lah tuh tuh thei a kilah tuh diu hin. Tuni lha a topic chu, ahi a le hin, namsung boina pa hi kimohse ding ahipon. Iboinau chu iti suhlhap dam, hiche a hi lung iti gel diu ham, eima gel lele a pat na chu mi dam mong ding hinam, ikitona u ipi ham, problem chunga chu problem khat tah beh kit ding ahipon, solution chu itobang um ham, Pathen thun iti sei ham, hiche chu, nampi boina ho chu, athupi pen chu kisei ding hin, chujongle hiche chu asuhlhapna chu iti um ham ti pa chu, kahin sei lhon ding hin, hitia hi chun seikhel seival ho jong hung um maithei ahile, nahet nom tahtah nahet theilou jong um ding hin, hiche chu comment ho a kona khu, nahon jong feedback nahin pe ding chu, kakihoupan nam masang hon a hi limna kahin nei e. Kipa umin, tuin aban hung chal lou hen. Tulai interview hung tou ho hi, mi atamjon ahet nom pen hi education ahin na. Hijeh chun, Pu Mangboi, ipi atile hiche lang pa literature hiloule tribe chu ho hi na. Ipi a kona chu seithem theina ahiloule. Ipi hi nana sim a, ipi ipi nana sim a hiche ho tobang hi, keiman kalunggel a kasei thei ding ahi tia hi kisonna nahin nei thei ham na. Ti pa hi nangma background themkhat nahin sei thei ding ham. Kei jong kakipah e. Tuni nikhoa education background ho ihin doh chung chun a chun mi tampi lungtheh ana hin, konkhat in, amot ameng sei dan a ingaito jong um nom jin. Subject khat na jang kei a lhaito a doctorate mu ho chu kahi deh pon. Ahijongle hup lentah a, gamtin, keima nop le da umlou a kana suhkhah jeh hin. Hiche hi Pathen thilpeh ahile training tobang ngan chu ahi bou in ahi. Nampi chungchang a jong thil khat ni eiman confident inei ahile, kiseidoh theilou, kisei ngam theilou hin. Hiche hi chan eipe Pathen a kon ahi bou in ahi. Amasapen hin sei leng, matric hi, mo pass in kana pass pon ahi. Ti chu, kei a kakibol jouvin nop le da kasei theilou jeh in, gamchom a lekha sim mi kitol laitah jeh in, kei a tailun matric hi thum vei kana pass kit in, sei dinga melse tah jong, 12 sang chu ni vei kana pass kit in, BA kana kisim masang a hin, ka u te khat hi Central Service ana kijihdoh kit in, BA History chu eina bolpeh in atin, first year a pat na third year chu kum li kum nga kisim hin. Ahi chu kana bol chai kei kit in, aban in kei a BA History Honours a kana kisim kit in. Cheu kit na hin, kanao hin gamchom a kache ding ahi, kalekha sim hi aboi e, hiche ni nei bolpeh in ati kit in, sei dinga melse jongle, Pol Science, Honours a la in. Hiche chu kana bol chai kei kit in ahile. Aban kit in kanop kada kisei theilou kahi kit jeh chun kanaote ho khat Central Service ana jihdoh kit in, Indira Gandhi University, Open University, IGNOU a pat na khun, pol science le sociology ala in. Hiche chu kana bol chai kei kit in, aban kit na hin, jail kahung lut kit in ahile, law book kisim nom lou hel hin, bol ding umlou phat in jail sunga chun human right lekha ho le law book ho chu kasim in, ipi a mi ta um ham, ahile iti kilhatdoh ding ham ti ho chu. Lha thum tabang chu regular tah a bol ding umlou a kahin sim hin. Hiche jong chu thil chu mai kit tan. Pathen ngansi kachanna khat chu ahile, adang ahipon, South India pao lha 10 ham khat kijil a, tolop kisan ji hin, chuchu school min a kana che uvin. Hiche a chun kaga um in ahile, Central Institutes of Indian Languages kiti, Mysore mun a chun kana um kha in. Hiche a kaumna a chun ipi kamudoh em tile, Thadou ahile Kuki chungchang kiti ho a lekha ana jih ho. Ahi chota chun USC ten sip mai tauvin. Amaho chun mi seminar bol a hung nauva chun ahung visit kha uvin. Kahung kihou kha uvin. Alekha jih ho jong kahin mu kha in. Chule eihon langa Thadou hi hiche pa jih dungjuiya hiche ahin, Kuki hi hiche ahin tia ikinel uva, BC bol uva ikinah nau ho chu. Khonung pen kahin sutoh na ahile, foreign writer hon ichungchang thu ajih ho hi abona kidepend a, aman hiche asei e, hiche pan hiche asei e tia ikinel uva le, leiset kichai tokah a solution imu lou diu. Hiche pa hung jih ho chu athepna tah a ajih vang uva chu, i custom, i culture ho hina banga hetlou a chu, eiho boina chu eiho sunga kona suhtohna hol dingin, foreign writer ho le midang sei dungjuiya chu, thil hi ikisuhtoh thei lou diu chu hiche a kona chun kahin mun. Hiche keima hina a kahol ding khat cha aumpon, Pathen in direction chom chom a kona kei chunga hi thu ahin ngap mo hi aum jin, hiche hi kahoulim phat le ban neicha hi le mun khat khat na kahin je ding ahin. Hiche hi kiseiphatna jong ahipon, keima chan dinga lom jong ahipoi. Chule nampi iboi u toh kilhon a hi, Pathen in answer pe thei dinga mihem khat hi ahin manchah ji hin, chule tuni lha a houlimna dinga chun Bible chang dang kalheng poi. Proverb bung 25 chang 2 a chun, thil ho sel hi Pathen loupina ahin, thil ho holdoh hi, holdoh kiti hi lengte loupina ahi tin ahi. Pathen in thil asel kiti chu, Pathen chu insung mipa ahin, bayal dunga che, bayal dunga eiho iche uva, neh le chah ding, neh thei ichate dinguva in poh uva le, thil khat ikhukhum tabang uva khu thil hi asel ahin. Abana aholdoh kiti chu ahile, ichate a chun, kapa bayal a che a hiche chu eihin choh tei ding ahi, kanun eihin choh tei ding ahi ti banga khu thil chu ahol ding, amu hal in doh diu ahin. Tuni nikho a nam boina atamjo hi, keiman nampi a dinga na katoh a le nam ngailut jin ahil in, hiche tabang hin kum hijat kaboi uvin, hiche answer ding ipi ham, hitia kituh mo dan a kaum thei diu ham, ti chu kataona ahi jingin. Thil ho sel kiti chu Pathen loupina ahin, conceal matter atin. Chule find out matter, aholdoh chu lengte loupina ahi ti banga chu. Tuni nikho a nam lamkai ho jong Pathen henga itao uva le, tribe ma iboina u hen lang, Bible chunga iboina u hen lang, pao chunga iboina u hen lang, ipi a iboina u jongle chun, a answer chu um thotho ahi bou e, ti pa chu kahin seinom e. Kipa umin, tun aban hung chal be leu hen. Hepu, Kukite hi iboinau ipi ham, chule ipi jeh a eiboi u ham, chule ipi hi bol leu hen ihung kilungto diu ham ti pa hi na, nangman nahet khamkham in na, chomcha hin sei dingin phat kahin pe e. Aphai. Hiche answer chu ahile, chomcha donbut thei ahipon. Iboinau chu ipi ham, ahile, hiche chu iti suhtoh ding ham, iti a hung kipan ham, ti ho chu ahin. Kukite ti ding, tua eiho nam hi. Jihtho kiti, literature kipat masanga chun boina imacha inei pouvin ahi. Hiche chu ipi ti um ham tile, setting phatea ana kipe a, nam khat kisuhsel chu ihiuvin ahi. Miten hinna anei chu eihon thina ahin nei peh u chu ipi tina ham tile, literature kiti hi ABC ahile eima pao a jihtho jem ihin nei uva pat na hi. Eiho jem mong hijongle, sapkang te a Roman script ihin jah uva pat na hi. Min jihlut hung kipan uva pat na hi, iboi u ahitan ahi. Miten Kuki jong ini tiuvin, Thadou jong ini tiuvin, Zomi jong ini tiuvin, ahile, Lusei kiti ho jong ini tiuvin. Chule, eiho chu min koiten hiu ham tile, Khulkon te kahi ini tiuvin. Ahile, eiho le eiho chu, huipi, lingpi ho, hung suni le chun koite kahi tiu ham tile, kadam nauve, kaum nauve, manmasi chate kaum nauve tin. Hiti chun ini ki address jiuvin ahi. Hichu hi thu kisel, thu ki-im ahile, eima hina identity chu cha chu um hin, ahin jihtho hung kipatna chun, British ten ahin jihlut pan uva pat na hin, eiho hung boi uvin, i boi behseh kit hih lai uvin chua chun ahin, Manipur a pat na boina hung kipan in, hung kipat chu iti kipat nam tile, William Pettigrew Ukhrul a Mission Centre hung hong in, aban in ama thusah a kona kouna dungjui a chun, Crozier teni nupa ahin kou in, Kangpokpi Mission a chun hospital toh themjilna mun hung hong uvin ahi. Hichea chun eiho pau hi ama hin lekha a kijih dungjui a ana peh chu ahile, Thadou tin ana bol uvin, ana hetpeh in. Aban a chun Pu Ngolhou Thomsang in hiche tua i pau a kon hin Bible ahin len ahile, hichea ding hin Bible ahin len ahile, Thadou Kuki anti kit in ahi. New Testament chu, Thulhun Thah chu Thadou Kuki tin akiminvo akiti hin. Aban kit na hung che be kit na ahile, ama thi jou a hin, aban sese, Pu Doctor T Lunkim in ahin len ahile, hiche chu Kuki ahin ti na ahi. Kuki ahin ti phat na chun boina khat hung kipan tan ahi. Hichea Manipur a thenso ding nati uva chun, Manipur joh a hin case um tan ahile, Thadou lang hon, ka pau u Kuki tin akijih uve tin. Kuki lang hon, mi tamtah in Thadou hilou in jong, Thadou pumpum a pamlou, akimat lou ho sesen jong kitho ahin, chuchu Thadou te pau kiti theilou ding tin boina chu hung kipan tan ahile, Nagaland langa hiche Kuki Bible chu thenso in um tan ahi. Aban kit na hin, hiche langa hin, court case um dan chu, Malaya lekha ana jih 1971 langa Doctor M S Thirumalai, chule Doctor Sri Sri Krishna kiti ho loi chu, Manipur government in expert committee in hiche chungchang a hi itin agel uvam, itin asuhtoh diu ham ti chun, amaho chu ahin kou tauvin ahi. Amahon mudoh u chu ahile, Thadou seh seh tia jongle hithei lou, Kuki tia jongle nom thei jep lou, hitia jeh chun, ama kona chun idea ahin lauvin, ahin, Krishna chun Kuki lang ho apanpi ti loi, ahile, Thadou lang ho apanpi ti loi chu tamtah um in ahi. Chua hetthei pen a lekha um den chu ahile, Doctor Thirumalai in ajih, Tamil pan ajih chu Thadou phonetic riddle jih pa chun, hitin ana jih in ahi. What is in a name? Everything is in a name tia khun, Thadou versus Kuki tin, ka boina lou ding kei khat na kong boi den nati tobang lekha sao tah in asui ajih in ahi, hiche article ho tu gei in mu thei ahin. Hiche Manipur court in verdict ana peh chu ahile, Meitei khat in sentence ana bol ahile, pronounce ahin phonlhah chu ahile, ipi ti ham tile, thil hi agol le le uvin, agol toh thei pouvin. Kuki jong amasat sah uva bana Thadou koi u jongle hithei lou, Kuki le le koi u jongle nom thei lou, Thadou le le koi u jongle nom thei lou ahi jeh chun, Thadou Kuki tia ana kijih bana chun, Thadou dash Kuki tin ahin khat uvin ahi. Chua chun amahon asei chu ahile, Thadou ten jong lung nahih uvin, hiche pau hi nangho pau le le ti thei jong ahipoi, chule midang dang atho tampi jong um ahi. Hiti ahi jeh chun Thadou le Kuki kisumat pa hi, Thadou le Kuki tia kikoi pa hi promotion kipea nalah to diu, Thadou te pau chu Kuki pau tina tobang heta nakisan diu ahi atin. Aban kit na Kuki te ho, Kuki hapam ho koma chun, nangho jong Thadou min abul a um jeh in lung nahih uvin, hiche tho ho lah in Thadou ho jong khat nahiuvin, amaho jong hiche pau hi akiletsah piuve, ahile adei uve tia nalah diu ahi, atin ahi. Ahinla thil ahung che be kit in ahile, hiche a hitobang revenge um kit nam tile, Thadou Kuki jong hilou, Thadou jong hilou, Kuki a Bible um jeh chun Thadou te hin Bible kanei pouve ti chu jong kei ana chepiuvin. Khatvei Centenary KBC a Tuiyangvai chunga um a chun Bible Society of India Auxiliary, Dimapur Auxiliary Branch in asei a report chu ahile, hiche Kuki te Bible hi North East India pumpi le Burma gamsung geiya kijoh Bible ahin, chule Dimapur a akiprint lah lah a, akihomdoh lah lah hi Kuki Bible hi topmost in akiha print doh pen ahin, Kuki te hi Bible ngailu nahiuve ti hi mudoh in kanei uve atin ahi. Hiche a aman asei be chu ahile, Thadou Bible tin akiprint in, Dimapur Auxiliary noiya. Ahin Bible Society of India in pao khat in Bible ni nei thei lou ding ahi ti ahi jeh chun hiche chu ahin reject tauvin ahile, 17,000 ho chu Bible Society kamo lose tauve atiuvin. Hiche a chu kinga ding tam akiti na ahile, Thadou Bible hi audio a chun Thadou Kuki kiti na bana Thadou Bible thengsel khat ni ihin thenso kit tauvin ahi. Hiche chu sapte a English jong tampi um a, King James Version loi, New Standard Version loi am banga chu, i thol thol na thei uva chu, i lungngaito boldoh na thei khat a chu kiboldoh u ahin. Hiche Kuki, Thadou, bana Thadou Kuki, Thadou Kuki kiti bana, aban kit na hi, Chongthu Bible kiti khat jong chu aum kit in ahi. Hiche pao khat na kona hi Bible li lang um tina ahi kit tan. Aban kit na hin, ipi um kit nam tile, langa Bible jong chu ichan cheh uva in kibol kit u ahin. Aban kit na chun tribe jong chu Manipur la hin Thadou tribe in aki recognize kit in ahile, 1958 order pa chu revoke ibol uvin, any Kuki kiti chun ahung um kit in. Aban kit na hin, Mate tribe jong hung soh be kit in. Tribe recognition hi, pao dungjuiya chi jong um in, chule group dungjuiya jong um in. Group dungjuiya ti ding ho chu koi ho tabang ham tile, Paite kiti ho tabang, Hmar kiti ho tabang khu group ma hin. Clan dungjui, phung dungjuiya hung hi a le, Thadou kiti ho, Mate kiti ho hi hung kit in ahi. Ani nia chu bolmo chu ahi dih pon ahi. Ahin eiho ding kitona ape jou pon ahi. Hiche chu literature a kona Bible hin, Bible a pat na chu tribe hin, hiche chu in sukha tauvin ahi. Hiche hi, gamdang toh ahi a, jatdang toh ikiboinau ahung kichai poupou a le, hiche tribe le, Thadou tribe ahi a le, Kuki tribe ahi a, any Kuki tribe, Mate tribe ahi, hiche hon chapang hon asei uva hitia um jing kei u ahin. Hiche ahin, ipi a chi um thei ham tia le hin, ve tau hite, asuhlhapna chu thildang ahipon. Eiho hi sating kipete ahiuvin, luchanga kivete ahiuvin, mi kon khat in hou in a, phungthu changthu jong seilou ding ahi atiuvin. Ahin Pathen in phung kiti hi, eiho suhdamna dinga eina peh u ahin. Israel te jong Babylon a, asuhchan u chun kum 70 sung ahi vang chun, aphunggui u kisut u le aboi tauvin ahi. Ajeh chu Judah boundary ana khal uva pat na chu amaho aboi jeng ahin. Koi chu koi ham akipon. Chuche masanga chu Pathen in warning ana peh chu ipi ham tile, Jeremiah themgao koma chun, gam leiset chu chotan, chule achotna lekha chu leibel a vuijin, kum 70 jou tengle, nangma gam a nahung thah chen thouthou diu ahi tin, gam achotsah in leibel a ana vuijin ahi. Hiche ahin, soh ahung chang uvin, kum 70 kiti chu eiho dinga khang ni jong ti ding ahipon. Apa khang le acha khang bep, atu khang phalou lai ti ding ahipon. Hiche a chun, Nehemiah le Ezra khang a chun, mi hung kinungtol uvin ahile, aphunggui kicheh neilou ho sese chu alut dasah uvin ahile, mi tampi ana um in ahi. Tuna eiho Kukite, hiche pao tho ho sese ipi ti ham tile, khat Kolgam la cheng hen lang khat, Assam lang peh, hoi lang peh a cheng jongle, kinom ni le i upa sating pi chu kigeldoh jin. Hiche sating a kon hin, hapta khat lampi jongle, sating chu kisumang ngailou a, hung kipe teitei ji ahi jin. Hiche a chun, kihettona, thisan khat, nam khat hina chu, chuti um jeng in ahi. Tua, i suboi pen u chu ipi ham tile, thildang ahipon, Pu Thadou insung hi, Kol langa hon Thadou pamkhai le, Lenchonghoi sopipa chu ahi atiuvin. Guinu ho asim uvin, tua henu hepa te jouse Thadou kiti atin. Kolte le, lekhabu a kimu ahi ti ho asei uvin ahi. Langa hon ilah u chu ahile, chule Thadou insung mong mong in, Sitlhou Lhouvum Singson hon, hiche insung i sopi hon alah chu ahile. Abang le, vote po alauvin, almon kiti diu ham, Thadou kiti diu ham tin, phunggui kiti chu, i hina ding pa chu vote lah jong chi thei ding jong chu ahipon. Ahina sunga hin aboi khat um jiji ahin. Hiche Thadou iti pen u ahile, Haokip le Kipgen sanga neo jo ana hi in, ama chu khunpi ana tou pha, Haokip le Kipgen chu bolam cha ana ti kha jiu a chu. Hiche chu sating ni kipe to thei lou. Kilulah tona jong ana bol u, galmong a ana kidal lou vang uva. Ahin phat ahung che in, chon an man go uvin. Chontul chu Pu Doungel pa koma aga thum uva le, Pu Doungel pan, kei koma hiche chontul nahung thum diu hi agamla uva le, Haokip le Kipgen koma nakithum diu hi Thadou te jampi te nati nai le. Hiche chu amahon kilhaset tah in kachon nin, kahanchan nin, kalolhin nin, ka upa koima hung poi ta, ama le aman chontul, asil chu ana kidon in ahile, hiche a pat na chun Thadou le Doungel ana kikhen loi, ti chu hung suh in ahi. Tunia seinom u chu ahile, nam sunga hi sating hung tan popo a le hin kiboina um jin, apengdoh lou ding, Lamka Paite gal jong chu, Paite Zomi ana sem uvin, chule Thadou Kuki hin. Hiche chu langkhat na hi Pu Doungel te insung panga, langkhat na chu Pu Guite insung panga, hiche teni chu kisahna Lamka gal chu ana suh ahi bou ahi. Haokip le Kipgen, upa kichu jeh in, kingam sung thei lou aum in, thingnoi tamtah ana pendoh lon ahi, khat in um thei pouvin ahi. Tuna hung dam tan ahi, Zomi te, ahilouleh Paite te toh, Thadou Kuki Guite toh, Doungel te hung kicham in, Haokip le Kipgen jong sating hung che tuh tan ahi. Tua i lah uva um a sating pi galkai lou kiti chu, Pu Jampi te insung hi, amaho koma sating lhung chu thil chom hin a insung hin, ahivanga ahin pi galkai nau hi aum thei lou a, boi hin. Aban kit na, Kuki chu koi hon hapom a pom kit na, Chongthu Bible hin kiprint doh chu ipi ti kit nam tile, Thadou Bible chu Thadou phung hisap a um thotho ahi bou in. Adam ding pa chu ahile chun, ipi ti dam dam tile, Pu Tilunkim in aseina chun ipi ham tile, Thadou Kuki kiti chu Thadou ahi nalai ati ahin. Kuki chu jong kei a pom hin. Chi khula kona hung doh uva chun, Pu Lunkim te toh, Linthang te toh hin, Pu Chongthu hi, ana che uva gamlen nauva hi gam nomtah ana mudoh jeh uva chu, salei dal nauva hiche mu jeh uva chu nanghon lai hi ana ngah uvin, ken mi kapui ding ahi, mipi atin ahi. Mi ana puina u timing chu asot mama tan, a blockade ipi ipi ana um jeh chun. Hiche a hin Pu Lunkim te hi, nam lhingset ana hi tauve kiti hin. Hiche a chun kho lhingset ana cheng tauvin ahi. Eiho thu ga lat dan hi, achom achom ji hin, ahijongle jou kisei lheh lheh hin, atah a ija avel vel a asei u hin. Ahung kitoldoh tauvin ahile, amei u athi in, Lunkim te koma ga thum uva le, athum a asol pau chu ahin that tauve tin. Aban a hin, khat asol kit uvin ahile, khat pa chu keiho nam neilou ding, keiho phunga nabe lou ding le, mei nape pouvinge tin. Hiche pa chun, mei chu ahin lan, Pu Chongthu apen ama kinungle tan ahi. Chomkhat jouvin, Pu Chongthu in jong revenge ana bol go in, ahin that go tan, ahin sim go tan ahile, Pu Lunkim te chu, keiho nei tha uva, ju ham va ham bon helou uva, muchi the phat, muchi tu phat, itin het diu ham, kila nathi bep diu ahi tin ahile. Chungnun sangin, hin chu apha joi ta, hung khing hoi u hin. Langa Pu Lunkim ten sei chu ahile, mei neilou phat in mei hung thum uvin, nangho, phung kisuh jeng tauvinge tin ahile, naphung chu naphung hin kiup uvin ati ati. Chi kingailutna thil ahi bou in. Khulang peh khang ana che vanga chu 1100 AD lang peh thu ahi vanga chu. Tuni geiya thusim tah a chu sei u hin. Pu Lunkim te pom dan a chu um in, Pu Chongthu ahin, apom dan a chu um in, thusim hi. Ahi, ama vang chu ipi ti nam tile, khat ana hi jeh uva chu, ivel uva Meitei ho jong cheng, koi ho jong cheng ahi vanga chu, eiho chu pao khat hi jeh uva chu, gangchal a, culture khat isem khom u hin. Ahi chu pa chu avel a thusim chu, thi theilou, hung hing jiji hin. Tuni nikho nam sunga, ipi dinmun hijongle, ikisuhtona diu chu sating a kon hin, chule, custom in angaichat, kichemna ipi ipi ngai ham, hichu chu isuhto phat le, hung kitoh ding chu hin. Tun Pu Chongthu Bible amin, chule, Kuki Bible chu Pu Lunkim te ati taute, Thadou te a chu mai kit ne. Hiche Thadou Kuki kiti chu ahile, akah lah a ho sese tabang chu ahi kit in. Ga sei dinga chu hou lama til denomination tampi neo hi, lhumlam gam in asem jong ahipon. Thadou Baptist Association kiti le, Thadou phung pam hon phatea kipam u chu ahin. Chule Kuki Baptist Convention ti le, Thadou Kuki pam ho sese in abol kit in. KCC ahung kiti kit na Christian Council Kuki a min jao jongle, hiche chu Pu Lunkim insung in aha pam dih san in. Aban kit in, hichun hop lou sese chu, Pu Chongthu insung, Chongthu Baptist Association tin, Pu Doungel Haolai ahi a le, Touthang hon. Chu khu aha chepi. Midang dang chu be ji nante jongle, atamjo chu hiche a chu kithung cheh cheh hin. Mi dinga kitona pen Bible jong chu eihon pao hi a isu. Literature unites community ahi le people akitin. Ahivanga eiho a chu hiche chun, unite ipi jou pouvin ahi. Kikhantelna nei uvin ahi. Jema hung kijihlut phat chun amin ding chu ihung khangdoh uvin, kichuna in hinkho hiti chan imang uvin. Hichu chu ipi ham tile asuhtohna ding chu. Phungthu changthu hi, seida ding ahipon, ha sia sia, koi chu koite ham ti joh hoitah a kihena, thisan khat hina u chu kija, kingailutna soh thotho ahi jeh in, phung le chang hi election a iman uva ijah pau ijah khel u hin, champong kiti chu thingphung songphung tuhna a kinei hin, ikiat khah mana chu cham ipai manga la vangsia kipang hin, eiho insung, eiho namsung suhtohna ding ahin, phung khat, chi khat, nam khat, ahi a le, by blood na relation inei pau hi, hiche phung hin hoitah a preserve ibol a le hung kitoh ding hin. Tuni nikhon sating pelou hon jong phatea ana kipeh uva hin kihoulhah uva, chule mibul lang ho jong chu akihou uva, akinopto uva le, adang chu abaisa ahiuvin. Ahin imudol uva, foreign writer ho akidepend uva, Ahi chu thu chu isei lai sei uva chu problem chunga problem hin. Eiho insung suhdamna dinga chun, eiho namsung suhdamna dinga chun, eiho mama, i custom le i culture uva ipi um am, ahile hoilai a chu ije chan u chu asuh kei am. Hiche pa chu ivet uva ibol diu ahi bouvin. Mi thusei sei ilah uva le, eiho le eiho kidouna tampi um intin, khulanga jong chun Zomi ana kiti tai, hiche AD lai a chun, hiche lai khang a chun Kuki kiti e, hiche a chun Thadou chu hiche a jong ana um tai, iti ti lai sei uva chu iboi diu hin. Amavang, hitia kisei jouse chu thakhat hiuvin, chondan khat neite chu, hiche i custom u, setting a kona hi, ithem channa diu, ahile idamna diu lampi chu aum thotho nalai e. Thisan khat nam khat ihiuve ti chu, tuni geiya ichepiu chu hin, hiche a hi akituhmo lai sese chu, correction ipeh uva le, namsung jong hi, langa Thadou te chu mang tahen tina ahipon, ahile langa khat chu sangsang chu Lunkim le Chongthu chu khat chu sangsang chu nem hen tina ahipon. Ahijongle, ikinopto uva, ikijato uva, ikihetto uva, ikihetthem nau a kona chu, thil khat hi adat khat, solution khat chu hung doh thotho ding ti pa chu, ken kahin seinom ahin, chule Bible a imu Proverb bung 25 chang 2 a chun, thil ho sel kiti hi Pathen loupina ahin, thil ho holdoh kiti hi, lengte loupina ahi ti banga, tuni nikho a ijah thei u thil chu ipi ham nam kitona dinga, hiche chu phungthu, changthu, setting thu ahin, hiche a kona chu iti holdoh diu ham ti pa chu Pathen idoh uva le, achamcham lou a, tuni geiya itam man uva jong, nam mong kisuh chom lou, ilhom man uva jong, nam mong kisuh chom lou, nam mong phung mong kisuh ho khu, mi upa ni a, anaoten setting ana peh ji lou ho khu, lhase uva, phung dang chang dang lah a ani vah mang um jiu hin. Tuni geiya Kukite lah hin koi jong hung vah lut pon, hung vah lut na jongle, amaho chu hilai bang phat na kikhai lut, kikhaisah ahin. Hiche setting a kona hi guinu hoitah a preserve kibol a. Israel te kum 70 sunga matha jou hin Juda te chu. Ahin eiho vang chu, khang hijat hung che vang uva hi, mi upan min bul ala a, Seiminchun, Chunminlal, Chunminlal, Lalminthang ti tabang a hi, kisuhmilna lou dinga hi, mi upa gui hi kila la jeng hin. Tuni nikho a eihon jong, nam lamkai hon jong, Pathen koma ithum uva le, iboina ho, a answer um thotho hin. Imanchah diu chu um thotho hin, hiche lah a hin, hiche iphung pau hi, min bul pa hi, hiche thupi mama e, chule i custom jong hi Pathen thilpeh e, ti chu kahin seinom e. Chijeh a chu Kukite iboi u ahi. Na. Chule, iboinau hin suhlhap theina ding thu phachom tahtah jong nahin seina chunga kipa thu seijou lou kahin phong e. Tun question aban hung chal le hen. Eiho hi Manasseh ihiu ham ahiloule ihilou ham na. Abang khat loi in seile ihiuve ti, abang khat loi in seile ihipouve ti jong um jin na. Hiche kikah hi nangma gel dan a nahin sei thei ding ham? Nangma mudol a na. Kipa me, hiche lai chu tulai mi tampi boina ahin. Israel kahiuve, iti jeh uva mi ni noise u hin. Tiloi jong umin. Ahin, iseinom pen u chu ahile, ipu le ipa te chun, lingpi huipi ani to niu le, Manasseh chate kadamnauve, kaumnauve, ani ti jiuvin. Chujongle research ani bol, Pu Khuplam Lenthang ho loi jong chun, Israel toh kilona, doibom ho kona khu, phatea, akholtoh chat uva le, hiche Mosi lekhabu nga ho sese toh chun akitoh e, Genesis, Exodus kiti ho sese toh chun akitoh e tin ho jong aseiuvin. Ahin, hiche hi nom val jeh a thil kibol khel jong tampi um jin. Hi thada val jeh a, Pathen lunghanna kiseidoh jong um jin. Hiche research bol ho chungchang a chun ani sei leng. Hiche ken a jua kasei banga, keima hina a khol ahipon thu in hol ahi ti ho chu. 2005 hai six sam khat na chun, foreign mi Sweden ho, Lars Goran Svensson kiti khat na chu, eiho gam a hin, hiche chungchang a research bol dingin ahungin, Manasseh chate kimupi dinga hung kahe tin. Hiche chu ipi a kon ham tile, internet na Across the Jordan River kiti khat ahin sim a kona chu thanopna anei a. Hiche a chu HTC, Hill Tribe Council Moreh a khu, auditorium a khu kin khat na umin. Hiche kin a chun Kol langa konin jong mi phabep khat ahungin, hiche a Pu Khuplam in amudoh ho, themthu, thil ana bol teng le Pathen koma kilhaina ho, hiche chu asim lhalha in ahile, keiin comment ahin peh u kamu khat chu ahile, kapa jong kapu jong chu thempu ana hin, hitia Pu Khuplam in asei ho chu, Israel toh kimatna ho thu ho chu, eiho ordinary la ho a umpon. thului la lui a chun cho chu kibe in, tua sei ho chu ken jong kamu soh kei tin confirm abol uvin ahi. Hichea chun Sweden pa, foreigner pa chu security hoilou jeh in, Germany ho mi khat, KLA ten ana mat pa ho kichai vel lai jeh chun, phaitei lou, tourist hon, gamdang mi ho, foreigner ho kikhalsah lou ding ahi tiuvin. Hiche phat na chun phailang joh a HTC ho lamkai na a kikhom ho chu in kouvin ahile, gari thum hai, li hai, nga ham khat na chun mi phep khat chu kache to tauvin ahi. Hichea kei kahao na chu ahile, Pu Lineo in Manmasi monthly magazine khat ana bol ahi a chu ama chu ana kou ahi jeh in, ama chun akithopi le dinga in kikou ahin. Hichea chun Sweden pa hung lhung in ahoulim in, Israel toh nakilung mong mong uve, nalim jong hiti hi, nangho kamu jeh in kakipah e, Pathen in phatthei naboh diu ahitai, ti ho chu jat jat asei in. Ahinla bang panga chun, kitah ho lah a chun, bulpi jem kiti ho chu song chunga ana kijih, hitia kikapdoh ahile, engraved on stone tablet kitin, Manmasi jem ho kibul, kisem, bulpi jem ho chu kana mun ahi. Hiche chu thil chom ahin, Pu Paokai hi, ex-MP pa hi, Pathen a hat ahin. Ama toh hin khatvei hi school ana sem in ahile, akoma chun kana um in, kei jong chu ojan chomkhat kapang in ahi. Hiche lai a chun, jem thu a nikhat kahung kihou lhon in ahile, He pu, tua eimite jem, bulpi jem, Pu Khuplam in ahin pohdoh pa khu, pom thei, pom thei lou ham, itobanga namu am, katin ahile. Pathen a kon le kilou e katin ahile. Ipi ti sei ham atin te. Alekha ho nasim lou ham, ukeng te hung ham ham in athei nom in, agaosep na ahile, Saikul a um lai in, ukeng tampi ana thi e ti ho asei in. Chule Pathen in apeh na sei e katin ahile. Ahung sem til a chu, kihung doh na chu. Hoiya nalah am katin ahile. Hebrew a ka copy hi hel khat atin. Paul a hel khat nalah am, lah nalah le, abon chun lalhing tang kati atin. Hichea chun 70% ho chu ama research chun dih nante. Ahin hiche Pu Paokai jong chu mi jouse ahipon. Hiti tobang thil neo neo ije jiu, hi nom val ji ham ahile machal ding ham ji, itup ji jiu ahin, isei khel u jong um nom jin. Ken kasei chu ahile, jem jong ni le thum lang, Papa Haokip in jong ahi khat in koi koi in jong asem in alphabet ani. Mi nei nei idei jiu ahin ibol jiu hin. Ahivanga, Doctor Ngamkho koma kana sei chu ahile, aman jong ipi tin agel lam ta kihou ahile, jem thah thah abol hi, eiho sanga jat len len bon Roman script manga machal le, computer la hin suhtoh ding, keyboard la hin sem ding, thil alut behseh in. Ahin hol le leu tin, ijem lui u aume akiti a le, hichu chu ikholdoh uva phatea ijah diu ahibouvin. Hiche tua sem thuthu kiti hi mi nungdel phah lal na ahi ani tin ahi. Aman jong democracy hung lut popo le kol sunga mun khat na chun Kukite jem akimu e tiuvin. Eiho jem dinga ginmo umin, hiche chu kavet nom e tin. Hiche langa kasei nom chu ahile, research kabol e ti tamjo jong hin, 70% ham, 50% ham hi dih adang hi thol thei theina ding, mi lunglhep lhahna dinga, sei thei thei, belap thei thei, an belap jiu a jong len chuang chu hung dih ji lou hin. Tua, Manmasi kiti chungchang a hin, Manmasi kiti mihem tin he ti loi jong umin. Ahivanga Pathen in phatthei aboh mihem ho chun sei kit lang. KBC Sunday School seminar la chun, Mulcham, Churachandpur Mulcham a chun kana kikhom uvin ahile. Chua resource person chu, Doctor Hitsit Mate ahin. Hiche ama ani min phao lai tah chu, award 100 val, ani sana, international award chu ti mumu jing lai tah chu ahin. Hichun ama houlimna chun, keima Vanthang chapa, Manmasi chapa kahi tin asei na ahile, KBC ho pom lou beh toh kibang kit ahin. Hiche Vanthang ati chu Joseph chapate tina ahi tin. Eiho thului a chun isuhtoh, ama chu ngoltoh kai ahin. Pathen in eini musah a chu hiche ahi tin. Hiche Pathen in amusah dungjuia chu leiset mi het hung soh a, award tampi pi mu. Hitobang thu hin podoh ho hi, aneo jong khatcha um ji pon ahi. Tua Manmasi chungchang a hin sei kit diu chu ahile, thil dang dang chu, chuti um tan tin. Tua hin, Bible jong hi ahin sem kit uvin ahi. Pu Chomlhun lamkaina a hin, koi hijongle chunga kona thah pen kit lou chu Pathen gam lut lou ding ahi kiti lai chu. Pathen in eimusah dungjuia chu koi hijongle Christa lhagao a thah pen kit lou chu Pathen gam lut lou ding ahi tin asei e tin. Hiche chu ahin khel ding u, tamtah khel ding u min 40 lakhs ho val asuhlut ding u ahin. Ahin Bible a kimu chu ahile, ahop be hen lang, alamang hijongle, Pathen in gotna apeh dinga kisei ahin. Pu Chomlhun jong hin athilbolna a hi ipi ti em tile, Pathen in eihin soldoh ahi ta hi kilah jing hin. Ken ama personal tah a kana kimupi na chu mun dang hin sei kit leng. Kangpokpi a hung in Sadar Hills District kidemand lai tah hin, thu seisah pouvin ahi. Aban kit na hin, Motbung a hin jon in ahile, second largest town hin. Lai jong chun thu seisah pouvin ahi. Khonung in assembly got ho ahi ti phat uvin, assembly got ho hung kikhom uvin. Ale ko le, ama che tapon ahi. Aban in, Khulip a hung kaldoh kit na ahile, Khulip te jong chun, KBC hon, hiche tobang ho hi, vision nia kisei ho hi, themgao lhem ahi tiuvin, keiho gambih ho chun, koima lutsah lou jiu chun, ahin lutsah kit tapouvin ahi. Chuban a chun, keiho kho a chun hung kit uvin ahile, houbung lamkai ho chu atija uvin, min ahin deldoh doh, eiho kho a hung e tin ahile. Keiho kho chun ahile, Pathen lhacha hung vale ho hi KBC na lutsah e, KBC permission nan kithum nam ati na le phalna lekha ajao poi tiu le. Mi ani nung sol sol jiuva le, achaina in khou in u chu kaina lou amin, guge in ani va in, Pathen lhagao theng ahi a le, Pathen vantil, min het lou ka kilhunsah thei bang, eihon chi bol khel ve ta. Koi hijongle chun ka receive u hin. Hicha aboi ding behseh ho chu, ama le ta chu, haosa te ana hi an lut khah lou houbung lamkai hon. Haosapu na thusei ngai in. Nilhum kona koi kinung sol sol dam. Khat Kolgam a pat na hung, khat Nagaland a pat na hung, khat Churachandpur a pat na hung, abon uva i sopi Haokip hi kit nalai. Ipi le amo deidei chu i bol diu ahi tin. Ni thum seminar la bol uvin. Hichea chun haosapu mama hung dong kit uvin min itobang nau am tin ahile. Pathen thu ngan ngan asei bou e. Eiho thusei ho toh kilou poi chomlhun thusei. O, asang lai jong um hih in, anem lai jong um hih in, mi konkhat thupi sei ding a ikou a le Christmas ham khat na, pastor ho ikou a le tuisa ipeuvin, meiphu ipeuvin, akhulih dehdeh uvin, chomlhun kiti pa vang kalung adong mong mong e. Houin pung makhai tou itou a jongle, itoh khih lele a, hiche pa ni thum katou jou e. Thudang asei poi, Bible thu asei hin, hiti chu, nahon het nom uva le ken kahil chen jou poi, kikou uvin ati na ahile. Keiho bana chun, Galbung te ana kikou uvin lai chun, seminar la bolsah kit uvin ahi. Hichea keiho khoa, kikhopna jing a jong chun ipi soh am tile. Bible sim ho sese na tahsan pouvin, chomlhun in kalou bolna in, Pakai Jesun, Pathen in, guitar tham ji helin, guitar ipen ti ho, chu asei na ahile pam lang anuisat uvin. Chomlhun chu Pakai Jesu sanga len jo hi dan ta chu lana kitiu na ahile khat pan hi deh tapou. Akale akalou chun ahi khat uvin. Amaho lah a khat jong chu potdoh na ahile iti Kuki te Pathen in hitia hi thupi tah a phatthei boh diu ham. Ti ho chun ama le ama akinel in. Gari kot aga kikhan. Ahile achalpa ngan kitah keh kit in ahi. Hichea chun Pu Chomlhun asei, ama thusei ho nilkal ahi a le, vangam a hi choloi chu damun anem e ti ho asei ho, anil jeh uva khoa mi nga lang thu jong chu aum in ahi. Chule, a in an hung khin jeh lele a, acha khat thi a, hichea chu ama Pathen in asol nau ahi hung jeng hin. Keia konin nungchon hih uvin tin hin. Eiho jachanna tampi ho hi Pathen in eipeh ho, thilha pun eipeh hisah ho tabang jong chu aum jin. Hiche Pathen in Israel nam, manmasi te a kona na atoh got pa ho thu jong chu asei in ahi. Hichea gamsung pumpi in, abana Numoi le Parsi jong ahung minthang kit in, Chin te le Lusei te in, hitabanga thil hung bol ding chu kidei mama hin, kithopina lah a kithopina hoi pen hin. Lamka a chun song atung uvin, kipumkhatna maicham atiuvin. Ahi chu apatna chu study bol a koimacha hung kithat tu jong um tapouvin, khat le ni chu thi jongle, kithat jongle. Chule thulhun kibol ho chu adihmo pon ahi. Pu Chomlhun jong kum 3 sunga Kuki land hung kibol ding ahi ti ho chu aseiuvin. Hiche chu kum 3 lhing tang Kuki land mu pouve tin Bible mama chun jan khat kah a lenggam khat pengdoh thei ngai am akiti in ahi. Hiche chomlou kah chun Ibobi in district sagi ahin sem be in. Senapati le Kangpokpi ahin sukeh in, Ukhrul a pura lengmang chu Kamjong district asem in ahile tun Chahsat khu 40% ho tabang eiho umdoh kit uvin. Tengnoupal ahin tanlha kit in ahile Chandel a konin, Tulai a Old Kuki ho jong chu akihol tapouvin, Kuki dan a kimu le kichai kit tan. Ahi chu tabang chu roll back hithei lou hi la chu Pathen natoh khat chu ahin. Nam khat penna dinga hi, atui lhi a naosen akijil bang, neocha khat hiloi, immature hiloi, ahi a immature stage jong hiloi, hiche tabanga chu thil um ahin. Tun jong aman, Biren in, Pathen in Biren hi amanchah a, eimite asuhnem ding, ilou chal jeh uva, chule achaina le Manipur hi ahin suhmang a, manmasi lenggam ahin tundoh ding ti jong chu asei in. Ama sei tailou chu adang hon ipi sei thei uvam. Bible a toh kikah jing e tina lai uvam, ipi ham chu jong chu ikhol diu, igel diu ahi bou. Ama sei sanga ngainom um um ham, ahile ngainom nom um jeh a kilhep tu nam. Chujong chu gel lou hila, sentence khat cha ngaichai lou hila, athusei ngaichai lou hila, mo dem a dem kiti jong chu Pathen lunghanna ibol kha diu ahin. Hiche kei in, hiche keiho kha simna la hung bol chai tile chun, jong kei in thil kibol ho chu kavet le, Pathen in doh hi ale het ding ngam pon ahi. Nagaland a thimung chu amaho natoh pan ahi jeh chun. Elijah maicham mun a chun kei jong Pathen hoitah in kadong in ahi. Pathen, nakoma mi an ngol a tao tao a, an ngol a taona hi la sangpen ahin, na lekhabu theng asim a le, thilha te a kitaodoh thei dem. Ahile, vision hoilou lou tampi an mu thei dem. Tua vision nei ho, Moi hin, Parsi hin, Chin te, Lusei te chunga jong kalung lhai e, hiti tabang hi hung bolpeh jiuvin. Pu Chamlhun in asei jong chu kinep aum e, Kuki te hi chan geiya nei khohsah diu le. Ahin hichu hi ka pastor ho le Reverend hon themgao lhem hi atiuvin. Hiche nangin nahetsah in, mi hi Pathen tampi um jongle, jong ken kataona hi sangin lang, nei donbut in kani tin ahi. Hiche chu 2014, 15 lang chu ahi tabou ahi. Hiche a chun ahile, kei jong kamang a chun, hiche loi sese te chun hampa a Thibung Garden na chun kabot khom uvin ahi. Hiche a chun sei kit leng kei jong alim pol a min la ding ahin. Neokhat le nam sunga hin thu kasei ding hi, koima jong ting thei pon tin Pathen ngan sei kit heng in, jong kei ken hin kisei nante ti kani ngaito ahi. Ahivang chua chun kani seidoh pon ahi. Pu Chamlhun ho jong chun non-formal education ahi jeh u chun, athusei ho ahina bang express abol thei pouvin. Khat teni jong chu apao chu eiho na hetlou jeh chun expression avah nin, aban kit na Pu J Lunkim in apa, Pu T Lunkim thusei ho asei bangin, aman hem aman ahivangin eiho het nin aseidoh thei poi ti tabang chu ahin. Tua kei hin kasei them e katina ahipon, thil kamu ho le alhep dan ho ipi ho chu kavetna le, chule Bible thu mama ipansah uva ikinel u hin, taona a kona chu ipi soh them ti ho kivetna le, hiche Pu Chamlhun thusei ho hi, iha nil nil a jongle chun aboi thei aumin. Chule blind support peu teng kati ahipon. Itahsan hih uva jongle kam kihup ji heu hitin, mo vetna vet ding ahi bou in ahi. Ajeh chu Juda te lekha them jouse, dan them jousen Pakai Jesu ahung a chun aphongdoh uvin, iti Galilee a kona themgao soh thei dem, hoilai a patna chu, Joseph le Mary in iti jampi le lem tiu chu aning a ka amu lou ahitan ahi. Akholna bang uva chu adih poi ta kei khat u hin. Tuni nikho Pathen in na atoh ding kiti hi Bible ha sim a isim mana chu, degree nei mana chu kimu chen ahipon ahi. Sei ding hin Revelation lang chu iphot na le Lut nu in naosen khat a disturb kei khu ivet na le Pakai Jesu pen thu repeating a hung kisei a, vangam a kona kimupa toh leiset a kimupa hi achom chom a che ho kipe ji hin. Tua, Pu Chamlhun in ahin sei ho chu, eiho a kona hi, Pathen hung kiphong kit ding, na ahin toh kit ding, phung, jat dang hon, hi hou dang hon, ahou ahin lelhah uva gangchel a, hiche Pathen hi Pathen dihtah ahi ta, ahin kijopna diu lampi um e tin. Tulai a hi Pathen hou jong hi tam pehpoi tan, chule, Bible jong hi hoitah a isim vang uva hi kihe lou mama hin. Aman agong dan hin, eiho chu tahpa hung hi ding hin. Hiche a kona chu jat dang phung dang ahi, nam dang hon jong eiho pao chu ahin kiledoh kit ding u. Pathen thu chu hung ti machal de, tin asei in ahi. Tuna ken kasei nom chu ahi a le chun, phung ikipeh pau jong chu Israel ten phung akhohsah bang uva eiho, amaho sanga sang jo a ikhohsah u hin. Pathen thu a kona hita thu in sei ho hi, ivet kit na le, an ngol a tao tao ho chu hiuvin, hitabang vision hung suh ho hi, achetu jong phabep khat aumin, dem kitin idem uvin, ahivangin mo dem dem lou ding ahi, ikam uva Pathen semse hi sang uva chun, ipi hung suh am ti chu ivet ding u ahi. Taona a kona bou thil kihe thei ahin, Bible degree sang tahtah inei mana chu Pathen in thil abol ding jouse chu, a plan A B C D kiti jouse chu ihet uva le eihon Pathen sanga chungnung ding tina ahibou ahi. Bible a Amos a kisei banga chu Pathen in na atoh ding teng le themgao hetsah lou natong ngaipoi ti banga chu ahin bol ding pa hi ahin phondoh. Ani a le chun tua asemse se ho ahi a le ipi pi a dem ho dinga hi vangsetna ahin, tuni nikhon, ahi ding jong thanom in, ijou le nal seipou hitin, ahi ding thaset jeh in, gamtin seipou hitin, ipi soh am ti chu eihon ivet diu pa hi kadei in. Hiche hi nampi dinga bulput kilhepna ti banga chu, inam sung kitona ding pen chu chung hi ding hi. A Bible jong chu Thadou Kuki ahin khel tan, tua Kuki Manasseh Christian Council akiti uvin. Manasseh chate kadam nauve, kadam nauve, ini ti jiuva le chun, Manasseh kiti chu ipi kiti na jong le, amaho Manmasi insung mi a ana kisim u le, Manmasi jong chu Pathen tha lut lou a sem u ahipon, pao bul khat na chu ima ija a jongle, ipi jongle, hiche mo demdem pou te ti pa chu seithei hi jongle, chopol deh doh a kan sei hin, ikitoh diu chu, muntin chu so jeju jongle, khosung khat na jong thu le la hung so a le, thip theilou, thip theilou a um ahi vang chu gap dinga lom khat igap ma le, khosunga thu ho thip tabang a chu. Eiho jong, ahichat, abuton chu hilai, hiche chu kimeh kha ni niu le, kilhem ding tina chu hin. Hiche banga chu, hichea hin kidemna jong habol pou hitin, chule nam sung damna ding hi Pathen a kon mama ahi bou hi. Chule Pathen chu hahu ahi uva le chun, taona hi, an ngol a taona hi thupi pen hin. Hichea hung tao ho chu thilha vop ahi a le, eiho ipi in vop da diu ham. Pathen jong chu, Pakai Jesu konga tua chun ahi mu in, huipi le gopi in lhumlut dingin alhan, seijun atho kha banga chu. Pathen thu mama a kona hi, huhdohna chu kihol diu ahi bou e, ti pa chu, ka dinmun toh kitoh hi jongle, kan sei hi, sei khel ama le, Pathen in ngaidam hen, ka kipah e. Kipa umin thu ngainom tah, thu het dinga poimo tah ho nahin seina chunga kipa thu kahin sei e. Tun achaina lang hung mano ta hitin na. Tuni lha a talk show kahin bol hon hi, keini thanopna maimai jeh a kahin bol hon ahipon. Kukite iboinau, themkhat beh hin suhlhap thei ding ham ta chu hepu hin gelkhohna neitah a pan ahin la a, ama hung houlim ahin na. Ipi pen hile hepu nang achaina dingin na, thu line khat line ni hijongle nasei nom um a le na, phat kahin pe e. Aphai, tu le tu a hi iboina pen u chu kisei ji hin, seinom man jong ahipon. Thadou Kuki issue pa jong chu, pam lang a thip kah kah le ho, kikit tutu na hin. Tun Kuki Manasi chungchang hi, mi jousen, a curious a chu hin kisei hin, chu hi tabang ham ti pa chu hin. Hichu hi, keinin sei hih jongleng, asei ding um thotho, ahi a le, ipi ham khat chu hung soh thotho hin. Ikikit tu soso a, ikhat sang uvin, hiche sanga hoijo ipi um ham ti jong chu eihon study bol u hitin. Hiche kioimona ding ahipon. Chule hiche keinin, Manmasi chungchanga sangtah kadopna chom jong chu ahipon. Thudih chu ipi ham, thutah chu ipi ham. Eihon ngaiman lou hel a mi khuti penpen a, poni khu khum vai deidei kisei u hin. Kukite lamkai ding Pathen in aladoh tai ti ho tabang. Ahi a le, Kuki Manasi pao hung kiti ding jeh a, hiche tua ipao tho, Thadou Kuki Thadou pao, ipi pao pao iti pao hi, hiti boiboi hi ti ho hi, Pu Chamlhun in akam a ana seidoh sa hi a thil hung kitol ho hi, alhung kon, akilou kon ngan hin, ama ana sei dungjuiya chu ahile Pathen Kukite an, Manmasi te phatthei ahin boh jou le hin, vangam nikho chu naicha khat ahi tabou jong, ati nalai bou in ahi. Hiche ama thusei ho jong, Pathen ngaipi jiu hitin, keiin, article ho kan jih jih khu amaho kademna ahipon. Hiche chungchang a hi mipin iti he nam, hiche chungchang a hi ichan he nam ti hin. Ahin comment negative chi ho khu ahile khun. Themgao lhem heta, amaho khat uva sentence khat cha jong singchai lou, ahi a thusei ho ngai lou hin. Bible a kimu dungjuiya chu ahile, Pathen a kona hung kipandoh chu mi min atin ji hepoi ta, Christian ho te ho jong chu thempu len hon hita chu, ani suhthip mai bun. Mihem a kon ahile hoilai bang pat a hung kipal nau inte tin. Pathen a kon ho hi, itin lele a le, eima hamsetna bep hi, ti pa chun, ikam u kihup u tin, study bol u hitin. Itahsan hih uva jong, ikam beh u kithipsah u te ti pa chu, kasei nom hi, hichan chu, kasei nom pen chu. Kipa umin, tuni lha a kahung kihoulim hon na, hichan chu himai tan tin, keiman kaga sei nom chu hile. Kei jong mi banga thusei them, thudong them jong kahipon na. Hijeh chun, koitabang, Pu Mangboi thudong nom hon, comment a nahin sei uva, nahin doh thei u ahi ti jong chu kahin sei ahin, nahin doh jouse u chu, akit kahung kimuto kit hon teng le, hiche nahin doh ho jouse chu, ama hin answer ahin bol ding ahin na. Anei olmo pou te ti jong chu, keima sah a kona kahin sei ahin na. Tuni lha a kasei khel hon, kabol khel hon jouse jong Pakai min in kingaidam u hitin. Ipi pen hile kakihoulim hon nahin ve ho jouse chunga kipa thu kahin seina bana, nabonchauvin sun tin chibai jan tin mangpha.